Naz, koman sa va ? Sa va trè bien. Ah, mèrsi d'èt avèk nou dan le ti émisyon Parole d'artiste, ou koné mintnan, hein. Ou lé abitié ? Oui. Hein, ou lé abitié ? Moin lé abitié dopi 2012. Ah, dopi, na 10 an déza ? Ben, na 10 an déza, dopi le 15 out 2012, moin lé isi, Jean-Claude. Ah, dakor, i fé plézir. Moin lé bien kontan, mi revien avèk plézir a shak foi. Dakor. La ou la ni avèk nou pou in ti morso de Noël, in ti morso de fin d'ané, ti morso lanbians, mé, voilà. Mé ou la touzour shanté, mé ou la zamé fé in album, ou zamé mèt dési in vinil, oubien zamé mèt si in truk anrozistré, ou non ? Voilà. Pou linstan, Ti-Naz, li rès pa in shantèr, mé in mélodis. Ouais. Li rès pa in gitaris, li sé in gitarèr. In gitarèr. Sé pou le plézir. Hein ? Atansion, ne pa konfonn in gitarèr é in vagabonèr. Non, pa vagabonèr. Vagabonèr, ou koné Vagabonèr ? Avèk son gitar toultan. Ouais, hein ? Voilà, é son ti shapo. Ah. É alor, Ti-Naz, la, zordi, sa i apèl la résolution Noël, sétadir Promesse Noël. Ah, Promesse Noël. Le ti morso i apèl Promesse Noël par Ti-Naz. Ah, dakor. Ke lé jan i ékout lé parol, parske lé zané i pas, i muri léspri dé jan. É pi, fo pa ni tonm dan la violans, dan la déchéans, et cetera. É ni pé prann sa an dérizion, an fézan dé shanson, an métan an konsians lé bone shoz ke lé jan i doi fèr. Ah, dakor. É ou invant dé mo osi ladan, mésyé Ti-Naz. Oui. Hein, ou la kréé out prop vokabilèr. Oui, voilà. Esplik amoin in ti kou. Voilà, alor le vokabilèr, sé de mèt le mo konm i resan. Par égzanp, la violans, sé la violansté. Èt brigan, sé la brigansté. Voilà, la, sé, i fo dir. É Julie, talèr la domann aou, sa i lé télé, la sité. Hein ? Voilà. Dan kèl vil ou la kréé sa ? Voilà. Na pa de vil, na pa de sité, na partou, partou su la tèr. I fo ni prèsh la pé, ni prèsh lamour, ni prèsh le bien, ni prèsh le machin ke lé bon a fèr. É a shak foi k'i ariv an fin d'ané, an Noël, pou dé fèt konmsa, ou lé touzour inspiré ou non ? Oui, voilà, ben, inspiré toultan. I fo prann in rézolision. Sé vré ke lé pa tout lé rézolision ke l'on tien, mé lésansièl sé de prann déza in rézolision. In pé konm i paré ke prié. Pa in révolision, in rézolision, in rézolision, hein. Ouais, ouais. É i di, prié, sé shanté dé foi. Bon, déza, rogardé, sé aprann dé foi. É ékouté, antann in shanson, ékouté in shanson, ah ouais, sé prann dé parol épi lé analizé. Sa i tonm bien, nou ékout du reggae dèrièr, la. Voilà, du reggae dèrièr. Zordi, nou na tout, nou na séga, nou na reggae. Ah, nou na tout le monde isi zordi. É shé Jean-Claude Coindin, nou na sèt variété-la ki fé ke la métisité de La Réunion. Ouais, ouais, ouais. Voilà, la sité partou. Ankor in nouvo non. Ankor in nouvo non. Ankor in nouvo non. La métisité, voilà, avèk mon kafrine velours, nou souèt azot in joyeux Noël, in bone kontinuasion. Épi, ben, nou artrouv anou tou lé zour. In bone ané osi, 2023. In bone ané, ben oui, bien sir, parske lané i ariv, Jean-Claude, épi i fo ke nou souèt anou, i fo, mèm si sa va èt, on sé pa, sa va èt koi, mé i fo ke sa soi méyèr dan nout kèr. Dakor. Ouais, hein. Voilà. Voilà, sé Ti-Naz ki adrès azot sé parol-la. Dakor. An tou ka, mèrsi bokou, mésyé Ti-Naz. Voilà. Hein ? É mi vé fé partaz azot le Ti-Naz. Sa, sé in souvnir ke moin néna. É moin la pasé su Radio Freedom dopi 2019, 2020, avèk Jenna. Moin la fé Konfiné, Konfiné. É figurez-vous, mésyé lé zoditèr, mésyé lé téléspèktatèr, mi sa mont azot in èv ke na dé jan ke la fé pou moin. Ah bon ? Ce sont les religieuses de la Providence ke la ofèr amoin se t-shirt-la, ke moin lé fièr de mont azot. Konfinèt, konfiné. Hein ? É ou lé di amoin konmsa kan ou pas dan le shomin, tout demoun, voilà, i rogard aou, tout demoun i di aou, i apèl aou Konfinèt, konfiné. Konfinèt, konfiné. Ouais, ouais. Voilà, sé vré ke sé grav, sé in pasaz ke lé grav, mé sinpleman, i fo ni pran ali avèk, mé sé la vi, sé la vi, la vi lé konmsa. In kou sé bon, in kou sé pa bon. Mé rèsté éré, rèsté pésimis. Ne tombez pas dans la déchéance, ne tombez pas dans la violence. Portez-vous bien, et puis tout ira bien dans le meilleur du monde. D'accord. Merci Jean-Claude, merci Julie, merci Kanal Austral. Et un gros, gros bisou à tous les auditeurs de Kanal Austral. Et un machin ke mi di azot tout. Néna Monsieur Charles, néna Max, néna Thomas, néna Jenna, néna Julie, néna tout le monde, tout le monde laba. Mi di azot, voilà la. É zot va konprann sé koi. Ma pa bezoin di azot ke sé shé Freedom. La pa bezoin di azot, la pa bezoin di azot sa. Sé voilà la. Lé bon. Merci beaucoup, Monsieur Ti-Naz. Merci Jean-Claude. À bientôt. É ni artrouv. Lé bon. Au revoir. Ti Papa Noël ki abit dan le sièl, sa va demann aou in ti zafèr. Si laò i trouv Bondié, si oui pé di ali koman, stop la violans, té dési tout bonom. Ti Papa Noèl ki abit dan le sièl, i sava domann aou in ti zafèr. Si laò i trouv Bondié, si i pé di ali koman anlèv la brigansté dési tout zanfan. Mi promé aou, ma rèspèk mon madam, mi toushra pi mon dam Jeanne, é ma arèt manti. Mi promé aou, ma travay bien lékol, mi pozra pi la kol, é ma lès bann ti zoizo viv. Mi promé aou, ma rèspèk mon madam, mi toushra pi mon dam Jeanne, é ma arèt manti. Mi promé aou, ma travay bien lékol, mi pozra pi la kol, é ma lès bann ti zoizo viv. Ti Papa Noèl ki abit dan le sièl, i sava domann aou in ti zafèr. Si laò i trouv Bondié, si i pé di ali koman, é stop la di la fi dési tout fami. Ti Papa Noèl, ou ki abit dan le sièl, i sava domann aou in ti zafèr. Si laò i trouv Bondié, si i pé di ali koman, é stop la makotri dan nout ti péi. Mi promé aou, ma rèspèk mon madam, mi toushra pi mon dam Jeanne, é ma arèt manti. Mi promé aou, ma pozra pi la kol, ma travay bien lékol, é ma lès bann ti zoizo viv. Mi promé aou, ma rèspèk mon madam, mi toushra pi mon dam Jeanne, é ma arèt manti. Mi promé aou, ma travay bien lékol, mi pozra pi la kol, é ma lès bann ti zoizo viv. Ti Papa Noèl, ou ki abit dan le sièl, i sava domann aou in dernié zafèr. Si laò i trouv Bondié, si i pé di ali koman, lès Kanal Austral dési nout podium. Mé lès Kanal Austral dési nout podium. I lès Radio Freedom dési nout podium. Voilà la. Joyeux Noël à tout le monde. Bonne année à tout le monde. Et surtout, bonne résolution. Oubli pa zot rézolision. Oubli pa Kanal Austral é Ti Naz é Kafrine Velours, i di azot bonne continuation. Ni artrouv. Voilà la.